Ngibulise kuKenon Mabandla, uBhele hleli phaya, ngibulise umfundisi, ngibulise i-lay ministers, i-servers, sonke isibingelelo, yihle nje kwi-Mothers Union. Amen. Ngibulise ku-Mary Magdalene, ngibulise ku-Awafi, ngibulise kwi-Junior Church, ngibulise kwi-choir, ngibulise i-Junior Church, ndiyibulisile bane ndimphosayo ngabantu abakhi ngibulise iindwendwe zethu, ngibelise ke ngamagosa, ngibulisa ngegama lomfeli nomvukeli wam uYesu Kristu. Amen. Akumnandi kulaa kona aphele kum abandithina rendi mani unoZulu ayivale ngebhesi, mna ke ntangazana aba phakathi kwabo khe ndithi xwakaqoba makhe ndimamele aba bandiphahlileyo. Namhlanje ke uRector ukhona ngomoya engekho ngesiqu, kodwa ke uzasijoyina in the afternoon xa sisiyovela phaa ekhayeni eXhaga. Ikhona into embambileyo eyenzile uba ngawo lo mzuzu abe akekho apha ngomzimba wakhe, kodwa ke ukhona. Ndiyathemba loba kuloo nto abhizi yiyo unalo ithuba mhlawumbi lokusibukela nathi ukuba uyakwazi. Namhlanje ke ngokwe-lectionary yethu nge-Remembrance Sunday sikhumbula abo bafa emfazweni. Abantu mhlawumbi abazawuya eMonti namhlanje bangaqaphela phaya xa usehla usiya phaa ngabooForte uhle uye ngasemanzini, kuba khona umkhosi obakhona onebhendi namhlanje kanye ngale mini ubone into yoba kutsho amaxilongo and the rest badla ngokuqala phaa in the afternoon bekhumbula abo bafa emfazweni. Asikwazi ke ukubalibala nathi njengoko besikhankanyile kulo mthandazo besiwenzile apha kwi-lectionary, ngoba aba bantu bashiye ingqwelerha. Ezi mfazwe zashiya ingqwelerha zenyama, zashiya ingqwelerha zomphefumlo. Abanye kubo ngoku baphela besimka kumazwe abo sebengasenawo namakhaya. And ke ngoku in a biblical sense ukulibala ungakhumbuli uwesi ungumKrestu, loo nto kuthiwa it's not a mere mental lapse, but eyona nto ithi it is a spiritual condition esi-serious on us, because once ulibale izinto zobuKrestu uyabonakala uba ispirit sakho asikho kule ndawo basimelele basikuyo, and loo nto it leads to ukungathobeli, uzibhaqe ungumntu o-disobedient and ube ngumntu ke ngoku on a weakened relationship with uThixo. So siyawonishwa ke ukuba masingabi ngabantu abalibalayo, singazilibali imithetho kaThixo, singalibali imisebenzi yakhe, singalibali nokuthembeka nokuthobela kuye. Uba siyakhumbula since uAdam waqeqayo kwimithetho kaThixo,
enikwe ezo instructions kwaqhubekeka apha kuye kwaphumela kuthi sangabantu abalibalayo. Ukulibala kwethu kwasiqhubekelelela ekubeni sibe disobedient, singabi na-connection iyo kunye noThixo wethu. So xa sijonga ke ezi sifundo zanamhlanje zone zi-includa kunye nendumiso, siyabona ukuba umntu ngamnye makathembele kuMoya Oyingcwele ukuze azokwazi utransformeka, ajike abe yi-holy being le iNkosi imfunayo. Umntu lona xa evumile to be transformed by the Holy Spirit, inkululeko ayifumanayo imenza abe namandla to resist i-temptation yokuphela elibala. Instead, you begin to develop a Christ-like character uzokwazi uphila a renewed life suku nasuku. Ithimi yethu ke namhlanje asijonge ezi zifundo zone ithi, when you forget whose property you are. Xa ulibele ukuba ungokwabani, when you forget whose property you are. I-true identity yethu ke iyabonakala, iyavezwa kwesa sifundo sesibini kakuhle ngokucacileyo. Ayenzi ufuniselo okanye ukucinga uba kuthiwani na apha. Phaa kwi-2 Thessalonians chapter 2 kuverse 13 phaa esidikidikini kuverse 13 kuthiwa phaya ukuba uThixo kwasekuqalekeni waninyulela ukusindiswa ngokungcwaliswa komoya nokukholwa yinyaniso. So that is our true identity. Kukuba thina ukonyulwa kwethu sonyulela into yoba sibe ngabantu abasindisiweyo, nobhaptizo lwethu luyayingqina loo nto. Sibe ngabantu abangcwaliswe ngomoya, sibe ngabantu abakholwa yinyaniso. Kodwa ingathi ngoku sinokulibala. Ithi kwiBhayibhile yesiNgesi, for God chose you as the first to be saved by the Spirit's power, to make you his holy people, and by your faith in the truth. But kwezi zifundo kuyavela ukuba asizazi ncam, because i-spiritual path zethu, indlela zethu zihamba nqakasana nokungathobeli uThixo. Ngomlomo siyamdumisa, kodwa ngenhliziyo siyamkwekwa. Asinqande ke uHagayi kwesi sifundo besisifunda uchapter 1 ekoti uThixo esithi zigqaleni indlela zenu. Uyasiwonisha because ubona abantu abalibeleyo, athi ngoba indlela enenza ngayo ayakheli mna, nizisa kancinci kum. Wedla ngothi umakhulu wam once akubona into yoba uyakrexqa apha endleleni sasebancinci, athi kutheni ukhula uba nemikhuba nje. So sikhule ukuba nemikhuba ngoba silibele ukuba sonyulelwa ntoni kwasekuqalekeni, uba sonyulela ukusindiswa, sizaliswe ngoMoya Oyingcwele kwaye sikholwe yinyaniso. Xa ndijonga ke
kwezi zifundo kubo ingathi kuyabonwa into yoba kuza the Pastoral Festival. And umoya uyavakala into yoba silibele. Asizigqalanga indlela zethu. Umkhokeli xa ekhumbuza sithi puwaka kamandana. Ibe ngathi akathethi. Ngathi yinto esingayaziyo lena. Instead sikhula imisindo. Because ezindlela zethu asizigqalanga. Asizigqalanga ezindlela zethu. Athi ke ngoku wagayi xa gqitha emva kobe siyalile amaqala ezindlela. Athi nyuka, nyukani, niye kwele ntaba. Nize nemithi, niyakhe indlu le. Akushushu kulaa ndawo ngoba khona efeni le. Sixhomekeke phi kubantu abagqala inhliziyo zabo. Uqala apha eoltheni ukwehla ukuze le ndlu kaThixo yakhiwe. Ubone ke ngoku into esibhiziyo, hayi ke le ndihleke iveki yonke. Iveki yonke. Wakule veki pheleyo ukuyazi kwam azabe ndibapha namhlanje. Oko ndiyihleka because inye into esijongene nayo zizinto ezingasifuniyo. Hayi nyani. Izinto esingazifuni uthi ujonge into yoba kutheni nomqulu enganimanga uniform. Isekile ukhona othi awutshitshe wathi heya. Sinxibile thina kodwa nakayinxiba. Awusazi ke lo xesha nesizathu. Mhlawumbi khange ayive. Okanye wena uthe wawubona egruphini awabuza abanye into niyibonile na. Ukwenza into yoba wonke umntu ebekule nto nawuku. Cha uthe wawungena wehla ngayo. Wathi yeah. So inye into sijongene nayo thina. And ke ngoku iyasonwabisa lento because asiqalanga indlela zethu. Into esijongene nayo kukuba azuba ke ngoku indixaki because ayisisindawo. Abasadusi baxoxa imfitshi. Yaba ngumkaba. So babajonge. Nalo mfazi. Because inglo ufuna lo mfazi. Ngexesha lovuko. Uyazibona ethe nqa kulo mfazi. Etshate naye okanye ethandana lo mfazi ngexesha lovuko. Man ungathi ungumKristu ubhaptiziwe. Ubujoke nento engakusindawo. Ngelo xesha iyathi iBhayibhile kanye indaba esifunda kule veki ephelileyo. Phaya kwiRevelations ithi abasayikulanga. Okokuqala bathiwe wambo. Ukufa kwabo ngabathiwe bathi ke ngoku bathiwe wambo bona ngengubo ezimhlophe endizihlanjiwe zabo. Kuthiwa abasoze balambe kwaye nelanga alizukuba wena nabunye ubushushu. Kodwa mna nawe sinomdla ngokuba uzawutshatshwa ngubani. Le ndoda yolo mfazi. Amadoda emile nkonzo. Ashoke lo.
amadoda anomdla walo mfazi because alibele ukuba yiproperty kabani. Nomama bemile bajonge lo mfazi bamnika amagama kuba lo mkreqezi ubuvuma kuthini ezavuma ubrother wakhe, kuthini ezavuma ubrother wakhe, bajongene naloo nto because sonke silibele into yoba siyiproperty kabani. Uyazi into yokuba uzibhaqe uqineke emphefumlweni, awubheki phambili because uqinene engqondweni zizinto zehlabathi ezingena solution because ehlabathini asoze uyifumane solution. Instead uzawuthi uzama ucela ingcebiso uhamba uqhubeka. Indlela sizigqali esizihambayo sihlelela uthiya abantu ngezinto ezibenzekelayo because silibele uba siyiproperty kabani. Siyonqena ukunyuka intaba siyothatha imithi yokwakha le ndlu yakho ingaphakathi. Unyuka intaba uba amadolo yakubetha guqa ngawo la madolo uyinyuke le ntaba. Uphethe iBhayibhile yakho ufunda uPsalm 51 uthi Thixo ndizisa kuwe ndinje, ndiyabubona ubuze bam, ndihlambe ngehisope undenze mhlophe nam. Ujonga umfazi wanethombe legazi. Iyasixelela iBhayibhile into yoba this woman suffered a lot, wabhlida for iminyaka eyi-12. Into ebonakalisa into yoba lo mama apha kuye wa-experience trauma emotional ne-relations zakhe nabantu, wa-experience trauma na-financially lo mama, ene-spiritual pain. Lo mama egriva engathi ubhubhile ohlobo azibona elulo because uyaziluza naye, ngoba kaloku umama lona uhleli nabantu abam-excludileyo kwisociety, instead bamnika igama ekumrejecteni kwakhe because aba bantu bamrejectayo abazazi babayiproperty kabani. Kodwa uThixo wavela kulo mama engekho clean enjalo, unworthy enjalo lo mama, ezibone imperfect ngenxa yamandlela wayebizwa ngayo. Wayazi makayekubani, wenyuka intaba wayothatha imizi yokwakha le ndlu yakhe ingaphakathi because lo mama needed transformation. Angazombonga ngomlomo kodwa ngenhliziyo ayihlambekanga. Loo nto yamenza lo mama waseyiveka. uThixo wasembizayo, daughter, your faith has healed you. Uzawutshiwo kuwe athi uThixo ntombam kuwe, uzawutsho kuwe athi mntwana wam, adathi ke ngoku, daughter, your faith has healed you, go in peace. So uYesu zange amhilishe lo mama physically, but wamhilisha na emotionally, wamhilisha spiritually, evuma into yokuba makabuyele kule community yakhe, angafiki kuyo abe nenqala, kodwa shumela indaba ezilungileyo ezibonakalisa into yoba i-identity yam yeyomntwana obhaptiziweyo. So ke ndithi kuni ke namhlanje kandigqibezela kuthi sonke, when it happens that you forget your identity, umane ucinga ukuba le mali ininzi kodwa kwixesha lokuqala konyaka imali oyazi uba izokwakha
indlu yenkonzo. Xa umane ucinga ukuba le mali ndinayo kodwa andikwazi uyikhupha yonke ngoba oobani nabo ababuzwa xa bengakhuphiyo. Uzucula ivesi, ibiculwa apha loo vesi. Hlamba lenhliziyo yami, uyenze msulwa yona, yitokise, yilungise, uyenze to rediscover your purpose kobubomi uThixo akunike bona. To rediscover your purpose yokuba lilungu lale nkonzo. Khona ukuze uvume ingoma entsha uzokwazi ukwenza imimangaliso. Utshilo indumiso namhlanje uvesi 1. Uhambe uye kuPsalm 51 akafundwa ngexesha lenzila kuphela. Uthi phaya kuThixo uvume ndonile kuwe wedwa ndenza okubi emehlweni akho. Umcele ke ngoku into bakhawundihlambe ngehisope ndokuhlambuluka. Wakugqiba uzijonge ukuba zeziphi ezi gifts and the spiritual talents endinazo, or the unique talents endinazo, endizokwazi ukuba ndibe negalelo ngazo enkonzweni kaThixo. Ndizokwazi into yokuba ndibe ngomnye wabantu abakonektayo nenkosi, ngoba ngokwenza njalo uzawutshintsha nosecaleni kwam. So ndithi lilonke ke ngoku, we must offer ourselves as a living sacrifice to God. Sizatsho xa sigqibezela inkonzo yomthendeleko uthi ndiyazinikela uThixo kwasekuqalekeni wasinyulela ukusindiswa ngokungcwaliswa ngomoya wakhe nokukholwa yinyaniso. In the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen.